zoo tag nrho rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij los yog cov nkauj cov muam sawv daws uas nej koom rau kuv thiab, es kuv vam thiab cia siab tias nej yuav muab nej ib lub sij hawm los yog qee nej lub sij hawm los koom rau kuv lub paus kom kawg lub ntsis thiab. Es txij no mus kuv yuav muab ib zaj xwm txheej los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo kom tsis txhob ntev ntev hnub ntev hmo xwb yom. Rau qhov niaj hnub no los lawv kaw zej kaw zos tsis pub neeg mus qhov twg tsis pub neeg nyob qhov twg tuaj lawm, ces cov niam cov txiv los kuj nyob vaj nyob tsev tsis muaj dab tsi ua, kuv yuav muab tham kom tsis txhob ntev ntev hnub ntev hmo rau peb sawv daws xwb. Zaj neej neeg ntawm no ces txawm tshwm sim tsis ntev los no xwb thiab. Xws li zaj xwm txheej ntawm no kuj tshwm sim tau tsis ntev no xwb thiab, yog nyuam qhuav tshwm sim thaum lub sij hawm 2005 2006 ntawd xwb. Ces nyob rau ib lub me nyuam zos uas yog zos Pub Thawj ntawd, nyob rau hauv lub zos Pub Thawj hauv txawm muaj ib tug ntxhais uas nws ruam qauj hais lus tsis laib, nws yeej paub lus ib yam yus tej neeg no thiab yom. Tsuas yog hais lus rau nws, nws paub, nws hais tsis laib rau yus xwb. Saib nws tus xeeb ceem mas nws thiab nws tus yam ntxwv nws yeej xav nrog yus hais lus kawg kiag lawm thiab. Tiam sis mas nws tus kheej hais tsis tau lus ces nws piav tes yuav xwb na. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd txawm yug tau nws yog lawv nkawd ib leej ntxhais uas yog ntxhais hlob. Ces leej niam leej txiv nkawd txawm mus ua tau lub xa nas nyob ntawm lawv zos mus thaj tsam li peb plaub lav kev thiab, mus ib nyuag nyuam tav tshais laus thiab mam li mus txog na. Ces lub sij hawm thaum nws niam thiab nws txiv lawv mus ua xa nas rau nws zov ntawd, ces tau muab tus ntxhais tsis txawj hais lus ntawd coj mus nyob rau pem teb zov qaib zov npua los yog zov tej nyuj tej niag twm kom tsis txhob muaj plis los yog muaj tej niag hlw tej niag luj ntawd los tom tej niag qaib tej os yom. Ces nws txawm pais nyob pem liaj zov tej niag qaib tej niag os los yog tias nyob pem xa nas ib yam Nplog hais na. Ces lub sij hawm thaum nws nyob pem, thaum nws qhuav mus kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Ces tom qab nws mus tau ib lub xyoos tom qab ntawd, ces txawm muaj ib qho xwm txheej tshwm sim xws li nram qab ntawm no, kuv muab tham rau nej thiab kuv peb sawv daws tau mloog thiab. Ces qhov xwm txheej ntawm no yog tshwm sim li cas rau li cas thiab tej xwm txheej no yog dab tsi tiag thiab yom. Nej sawv daws sib pab nrog xav thiab yog dab tsi thiab. Ces nyob nyob tau muaj ib lub sij hawm uas tav thaj tsam li ntawm 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd na, 4 moos ntawd ces nws txawm mus nqa dej rau tom lub kwj deg na, lub kwj ha dej uas tus dej ntws puag pem hauv roob los, puag pem roob los rau tom ib sab ntug xa nas, ces lawv txawm ua ciav dej los. Ces nws txawm mus ce dej tod. Lub sij hawm thaum nws ce nws taub dej yuav luag puv ntawd ces nws txawm tsaus muag rau ntawm ib sab kwj deg ntawd lawm na. Ces nws twb yog tsaug zog qhov ntawd los txog ntua rau thaum lub sij hawm 5 moos 6 moos, qaib nce chaw zom zaws ntawd twb tsaus zog nws mam hnov, ces thaum ntawd ces nws taub dej twb puv thiab nws dej twb ntub nws ob sab ko taw los yog lub ceg ris ntub tas lawm no ces nws mam li hnov. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj lawm ces nws mam li sawv tom ntug dej tod los rau tom nws lub tsev los yog lub xa nas tsev qaib tsev npua tom no. Ces txij thaum ntawd los ces ua rau nws ua tus neeg tsis meej pem lawm na. Ua tus neeg thaum nco qab ces kuj nco qab, thaum tsis nco qab ces nws ua rau nws qaug ua yam Hmoob hais yom, nws qaug dab peg tej na yom. Ces nws txawm tsis nco qab, lub sij hawm thaum yog nws nco qab ces nws kuj nyob yam tej neeg thiab, yog lub sij hawm twg nws tsis nco qab lawm ces nws cia li ua qhov muag dawb lias, yog hais tias tuam tes tuam taw. Thiab thaum lub sij hawm uas nws los pw lawm, ces leej niam thiab leej txiv txawm hnov zoo nkaus nws pheej nrog leej twg tham. Thaum lub sij hawm uas nws pw tsaug zog kiag thaj tsam li tau ib tug dab ntub tsim dheev ntawd los, ces leej niam thiab leej txiv hnov zoo nkaus li nws nrog leej twg tham lus na yom. Nws yeej tsis txawj hais lus thiab tiag mas yom, tiam sis mas nws pheej zoo nkaus li nrog ib tug neeg tham, tab sis mas mloog zoo zoo ho tsis muaj leej twg nrog tus ntxhais tham, tab sis mloog tus ntxhais zoo nkaus pheej ua huj hwm huj hwm zoo nkaus nrog muaj ib tug neeg tham thiab na yom. Ces leej niam thiab leej txiv xav tias nyaj yuav tsis ua li cas thiab, ces txawm rov qab muab tus ntxhais ntawd xa mus zov qaib zov os rau pem lub xa nas qub lawm thiab. Ces leej niam leej txiv rov qab los tsev, los nyob hauv zej hauv zos thiab ces ntev ntev mam mus saib zog xwb los mas ib thim mus saib ib zaug los yog tias tsheej yog tau hli mus saib ib zaug xwb. Ces tus ntxhais twb mob mob yuag yuag lawm na, ces tus ntxhais twb yuag yuag heev li lawm. Ces thaum lub sij hawm nws yuag yuag, tus ntxhais mob mob yuag yuag ntawd lawm ces leej niam thiab leej txiv mam rov qab tos los tsev, ces los ua dab ua qhua uas raws li pub thawj tej kev cai los yog tias tej dab qhuas pub thawj ua ua ntawd rau tag los tsis zoo thiab. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd txawm xav hais tias yuav ua li cas zoo thiab, ces nkawd txawm nyob rau lawv puag ncig ntawd kuj muaj ib zos nplog thiab mas yom, ces nplog txhua txhua lub zos nplog yog tias ua lub zos loj loj ces yeej muaj vas los yog tias muaj tej txiv hauj sam los yog xib fwb hauj sam tuaj nyob hauv los mas. Ces leej niam thiab leej txiv nkawd txawm mus nqa xyab los yog tias nqa zaub mov mus hawm hauj sam, ces txawm mus noog tus xib fwb hauj sam ntawd tias, cas tau ob peb lub xyoos dhau los no wb tus ntxhais mus pem teb nws mus nqa dej nws tsaus muag rau ntawm ntug hav dej xwb es nws cia li mob tau ob niaj peb lub xyoos no tsis txawj zoo li, es kom tus txiv xib fwb hauj sam ntawd pab saib seb yog tim tus dab tsi los yog tias ua li cas lawm, ua cas ua dab ua qhua saib los cas ua dab ua qhua kho los pheej tsis zoo li, es kom tus txiv hauj sam ntawd pab saib thiab es yog vim li cas. Ces tus txiv hauj sam ntawd txawm pab saib rau na. Ces tus txiv hauj sam ntawd saib tag ces tus txiv hauj sam ntawd hais rau nkawd niam txiv pub thawj ntawd tias, neb tus ntxhais no cas thaum nws qhov mob neb tsis coj tuaj cuag kuv, tsam no twb mob loj tag npaum no kuv kho mas ntshe yuav kho nyuaj tsawv thiab. Cas thaum xub neb tsis coj, thaum nws qhov pib ua ces neb tsis coj tuaj. Nkawd niam txiv pub thawj ntawd txawm hais rau tias, wb xav tias ntshe tsuas yog mob khaub thuas tej xwb wb thiaj li tsis coj tuaj, es txawm li cas los yog koj twb saib pom thiab koj twb ntxim koj kho tau ces thov koj pab kho tau rau nyuag qaib nyuag npua li cas los wb mam li nqa tuaj pauj rau koj tej qhua nom qhua tswv thiab. Ces thaum nkawd niam txiv pub thawj ntawd hais tas li ntawd rau tus txiv hauj sam ces tus txiv hauj sam txawm tias ua li los li na. Ces tus txiv hauj sam tias neb tus ntxhais no mas tsis yog raug dab tsi, tom nej teb tod ntawm nej lub hauv dej ntawd pem muaj ib lub qhov tsua pem ces txawm muaj thaum ub ces lawv ua tsov ua rog los ces ib tug tub rog pub thawj yom, pub thawj nrog lawv ua tub rog ces ib tug hluas pub thawj nws txawm los raug mob ces nws nyob pem ces lawv tua rog ces lawv txawm coj tsis laib nws mus lawm, ces nws thiaj li los nkaum rau lub qhov zeb qhov tsua hauv na, ces ua rau nws tau tag lub neej txoj sia rau hauv lawm ces nws mus thawj thiab tsis tau, ces nws thiaj li ua tej niag dab tsog los yog tias tej niag nraug tsog nyob zov tej niag qhov zeb qhov tsua ntawd xwb yom. Ces tsam no ces nws thiaj li nrhiav noj raug taug tus kwj deg ntawd ces tab tom thawj neb tus ntxhais ho mus ncaj thiab. Neb tus ntxhais ho mus ncaj, nws ho tuaj ncaj ces nws ho pom neb tus ntxhais thiab ces nws nyiam raug ces nws thiaj li los looj koov neb tus ntxhais lawm. Qhov no mas kuv yuav ab thib khu xum yom, hauj sam ua rau na yom, ua peb hnub peb hmo muab nws tus ntxhais ntawd ua tus tuag na yom. Muab tus ntxhais ntawd lub cev ua tuag, pam tias peb hnub peb hmo mas ua ib tug muaj zeej coj mus pov tseg na yom. Ces tus txiv hauj sam ntawd kom niam txiv nkawd mus ua ib tug muaj zeej rau los tus txiv hauj sam ntawd ua na yom. Ces tus txiv hauj sam txawm muab kev cai tuag rau tus ntxhais ntawd, ces muab cov khaub ncaws, tus ntxhais ntawd cov khaub ncaws rau tus muaj zeej hnav ces ua tau peb hnub peb hmo ces muab tus ntxhais tshem tawm lawm na, ces mam muab tus muaj zeej ntawd ntawg rau niag nraug tsog ntawd na, ces mam li coj mus ua kev cai hlawv ib yam nplog hlawv neeg tej ntawm tej vaj li nej cov niam cov txiv pom pom nyob ntawm tej vaj, tej lub vaj loj loj lawv coj tej neeg muaj nyiaj lawv tuaj hlawv ntawd li ntawd na yom. Ces tom qab ua li ntawd tas ces los tsev tau muaj peb plaub hnub xwb ces tus ntxhais nkauj pov thawj ntawd nws txawm zoo ntsej muag rov tshiab rov qab los noj mov lawm. Ces thiaj li tsis pub tus ntxhais ntawd mus rau tom lub xa nas los yog tom tus kwj deg ntawd ntxiv lawm. Ces leej niam thiab leej txiv thiaj li mus muab lub tsev ntawd rhuav los tsis mus ua xa nas nyob deb deb ib yam li ntawd lawm na. Es cov nej ua vas xas nas los yog tias mus mus ub mus no los thov kom nej mus dab tsi los mus muaj khub thiab yom, mus pw liaj pw teb lawm los thov kom mus muaj khub thiab. Es txhawm kom mus qhov twg los ob leeg muaj khub ib tug ua cas los thiaj li pom na yom. Zaj xwm txheej ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv sawv daws uas koom rau kuv thiab es kawg no thov kom nej cov niam cov txiv noj qab nyob zoo xwb yom, mam los ntsib nej dua rau lwm daim video tshiab es ua tsaug ntau.